Abana ba mintombu ya more. Rongo bakwania ingo bakaribishe se kipindi yeito kyo bosemia naende. Kangerete buna kipindi kelikende na akorete kia basemeti ende gikabikia sobugima bwaino. Ane ni mate buna onyore ko bagetegereire nkia chenjiti ubugima bwao. Esigo rero ngo bakaribisha naende se kipindi kia rero. Tagete tokwanere igoro yeringana herimo eliri arentire mochando esigusi yeito ese bichana byeito asabaga kabaito na asabangina baito ringaneli okwanera igoro ya amariogo yogotindia nimanyete kero omonto bunandigerereti na kero omonto bunantegererete namaito nigenteke areseke ene kyabiro mochando esigusi yeito maranga okonyora abana bana bakonyagokina chinyomba chinyinge chiabunekire esauli ya mariogaya yogotinda abagaka abange batigire chinyomba cyabo batire chinyomba chinde esauli ya mariogaya yogotindia naende mariogaya yogotindia egento agochakora igagosario korengereri kwa omonto nonyo omonto obwate birengereri byo kogenderera bono takonyara kogenderera nonyo omonto orengereti obwate chi plan chingiya obwate obosemi obuya korengereri kwa yekogocha gwasira obo omonto bosa ocha onyara gosira bosa kara marange kero korigeria se binyoro byeito abana mbali bachite sukuru bagasoma abana abekera basoma bakaruchi sukuru bakaira nanga marwa akasoa kwa ngwe binyoro byeito marwa yekera enkwa ebintu mbiri bikube kwasea amarwaya chicha chicha ngechi chibuna afande kwanza kera nkorigereri maranga konyore ebintu ebichafu ebikogera abana baito bachanganyikwa ebirengereri byabo batiga chisukuru abande baba chibalimo abande banga abaiboli ekibono kya suguma elinde nyare okwanera manganaya buna manganaya atolentero muchando una gusi egento kende natagete kokwana igoro ya maruo ye amarioga ya yogotindia muna bono kero kolige gusi yeito usikoligererie tauni muna bono tauni ga bana bange basoire chinyasoreme mwana ono tema kumukwanira bande babire chirasta konyoro mwana wa mwiro tamire korunga mwana koimokio bokompo mnyokise ose omuiboli owamu akoba bono lichara ense yamanya gunjo kamwanya getinge twamanya akoba bono ndorochi motwe ndorochi maega lakini ale gosaba mumanya bune ekenywegwa gosege ntokende ngosike gosario birenge byao negenteke ose kogenderera negentekyo akonyora buna kirege ntokiao kirikwa bangete ngeraenda unebwenerete ngento kende nale okwanira igoro ya amariogo yogotindia marange okonyora igagochaka ne family background kwanyora gose ne chisokorongo nchiarenge abantu gose onyo no moiboli nkonyore kwanyuma ke gwatebyo mwana siba ai sokoro siba baba ayemba baba siba no emba bana bakakorire igo unagokora igo manya bunege nteki gwasime ko so mwana genteki ngiri go chikiarwo mwana yokina kabwate background ya marwa mwana yokina kamanyete buna ekenywegwa ekibwente kyanywegu eyagera buna bono no chikotema komokania na tanywa maru gosetanyu ege tindo egente kekolento mochando somo beroe tari konyara gotiga kwanyora obere addicted obere influenced yabegente gekongu egento kende gekogera omonto onyara koba kagwancha amarioga ya yogotinda chigurupu marange kero kurigeria bamura baito saba sabati baito okonyora na chigurupu cyarentro mochando chigurupu echi konyora omwana ongo amokineti biya echi kanisa biya lakini bono kago chikomera chigurupu muna chisukuru echi gose esibagotarerana kwanyora abana bangonyo baramaru na curiosity yani ogotaka koliko manya muna amaruwa yana kiagwansa na kibinte bibi nikige kogera omonto yobayiga kwanyora buna omwana olio goso omonto takanyura amaru osoire ese grupu eyu ese egonde eyu yokonywa amaru igo nche nare kubatebiga buna mwamu gusi chora ogochora korokuya twara ogochora korokuya muntu tayora achakubetere buna igenteke nekebe goso omonto achakotena akongusego kya na tutageti nche natagete kokwana buna ebinte byonse bibi gotindia bune cocaine
Mario gaya yokwebeta. Riogo ndi na bona igari achire gusiri koroku tap tap. Tap tap. Neriogo getelive. Timanye timna moto kyo yere. Orenge na ache gosaria bana baito neriogo koroku tap tap. Tap tap abiboli mbatevi. Tap tap riogo litoko manya gusomwana na nywete. Era akubutori rwegento kenge konini. Obeka mono. Tabekire mono otinda matukarenga. Abere. Nonyonyore go chisukuru oje na chisukuru tagochi. Onyorenge gukora ibi project cya bintu byaye nakore tagokora. Onye no muiseke kwanyorore pigu. Kwanyoro enda yatire ya mapema. Esauri yake obonko bwaye busaregete. Esigo nse gento nale ukwana unomo gusi nande ngosemya bagusi. Mwale gwancha tobwaterane munango sababu tambe tonyare kubwaterana. Elinde onye no mwana omanye bune binte byo gukora mambi ya ngochera ko benkongu. Onye no muiboli ayoyi okonywa maru. Goso okonywekere eliogo lyo gotindia. Omanye buna obogima bwa bana bawo nkaibole. Kere bukwe goteba buna nayo muiboli okoroseria bana bawo. Onye to ko baroseri bono iga ingotagetache ko baroseri. Na inu abana tigana gotara ne chigurupu chitali chindonge. Chigurupu negendo tanyare no muiboli na chago tena tiga. Onyora enkoro yawo yokatera chora kirie kiyo kwenda gukora to konyara gotiga. Nche na ko gosaba uno mugusi okoganeretia maya. Inu yutsi eke gorie keke inu nabasani no bantabaya. Mubwato bongo bokorengereri. Tego chora ebintu bire bibe. Chora onyo ko chora egrupu chora egrupu erengiya ebwato ko semia ora go semia era nyare ko kworokereri. Elindo nyare ko manyamna ekenekiya ekenege ntekebe. Elindo nyare go suka nyare ko nyaba iboli ba omambi kera mambi ya iboli ngoko tabali. Era kwa baseganiri aye buno mwana. Mambi orengereri buna ekera bagotire. Na kyogo chakoba. Mambi ka chinguru cyaba cyerire batari go chako kwanera na kyogo chakoba. Ige ibuna bono abana bali abayiboli babo batayo. Bakutamani okonyora kirenge ngono tena tatare kobo mama le kobo utango nankwanera nyugwe usotango nankonya ayebono kubwato moyiboli otagotige binte byo okora otagotige okonywa maruoko otagotige okotindoko elindo nyaro okonya kamambi ngangete buna mwamugusi mangana yo sipina kwanire na mangana yo gosemi nanyale ko gosemia ayoli obwata amatu naende konyora na mochirikwe ayoko engamaru tiga ko engamaru ochanda abana babantu nimanye to botakambole se binyoro bito iga na gari lakini otare ko ligege nto kende kerago konye elinde onyare gokonya abana bao ikigera liyo konya maru tiga na araba tebino okonya maru negenteke kongu kero konya maru bana bao mbaro basacha mbali bagotonya kubwata baiseke nikubwata basubati basacha mbali bagocha banywa maru gabo kera gwachire ko pima maru nki orengeti abasacha bagocha bakora abana bao naende onye nabamura abakungu mbali bagocha banywa maru gali batinda abana bao banyura maru batindire ngyo kangeta ba abasubati bali bakora na abana bao manyabu nankole ntorora maruire mwao kolentore elana mwao kolentore obo kongu mwao nabo gotera nango somyora abana bekera kwa basomiri bachire marange ngocha narigeria abana bali basomire kuri sobotaka ebakogenda bagenda pi esauri yake ebagochikoligereri maega bakumuna wa mama nkeke bono atale gotige kero bonyakabo ichire osomochi tafadhali enare gosaba nyogo konya maru tiga ligige tokende kogera gokonye nayo oli okonyu tiga kiara ngosali oli bintu byao na maisha onyo koro mwana asaleke biya mono ni mate na mwantegereire biya ni mate na obasemi obonje mbochiko bakonya ni manyete buna nale uyo gwata mato oyugure moseseniwe togendere gotegerera igepindi eke kyobosemia kigera kirengaki na ndi mubasa kweba gonkomenteri nsabu na keri kende mutagete to semani ngosaba mondikire nsabu montebi elinde karango chakubomera nainde nyare ko basemi elinde to semani toimukani tokonyane ose na abana baito na barabu bakonyeke na bayiboli baito gose mbakonyeke mbuya mono so kontegerera nare ko basaba iga monyegetinge bali kwa tegereire una tukoruto chaka ege pindi eke kyobo semia nare ko basaba
monyare guseseniwa nainde gento muratokonye subscribe kipindi geito, comment naende share linde aba tali aibwe ko konyara okonyoro bosemi obu kero omonto anyare gwikerigu no gwikerwa no bosemi obu nale kobasaba buna kento kende gionsi obwate oratake tukwanire chinga keti chinde kera togocha kuomerana sege pindi gekyo bosemia nyara kolikansa bo nyare go comment linde tonyare koba semia mono kulingana no kugania kwa ino buya mono moseseniwe ntobanchite na Gusii Nation TV tonyare kogendera kubasemia na kubatebia ayabwenerete ese Gusii yaito buya mono.